Kaito no hambai hozarani bagi tai Kristo tui takuk tai bufuk song no bo sini bugra Jisu Kristo ni mungbai khaksang matai sibai yaparo haike takuro bukrok haino hai ang o video no mas nampika tai kaisa boko sotong mabai hingke obono o video ni slai sekang ani kaisa ani bumung El Hanan Deborma hnai kaisa ani Facebook page dongo abo kaisa ang video upload khaika hingke oboni yagolo tabu hingke JD Borma o jagao ang o video no upload khainani hine wan sugui videos namani hingke takuro bukrok na je sengsaro nai thaka hingke kaito no kiria eba kaito no surya borok ni bisingo potre pot lifestyle sing nugui tongo Kanmung Chumung engthung heda jemon Bollywood Hollywood ni actor actress sokno nainani thanga hingke jemon Urfi Javed songrok norok nugui mankhana India o borok busuk famous Rakhi Sarwat toma hne kwbang mano heroine actress celebrities rok tongo tere borok ni Kanmung Chumung rok emon ki slaijagi thangba kya mane society rogo somas rogo okra sakra rok ni bwskang rogo jodi omahai chumui phaikha hingke obo bwsuk sitra ma sincha haida hingke baksa borok rok wan sugui mano je kai omahai rok buniri no nai comment khayo sawo omahai rok wan sugui mano phiba ang special borok no sanani naimya borok no ang sanani thangya tamke especially ang sanani musungo kaito no suriui tongnai buri rok ngthung sala rok ngthung borok hingke elembakni mote kanthani sumthani sakno naithogrthani belai kheno carefully biblical eba bible no follow khlaiye sing tongnani nang sengsani borok tamung tong sing saimia tamke elambago singno sauje noroko sengsar no ta hamjagi eba noroko sengsar no naita suni tamni ke sing elambago emon phurungmung tongo elambago singno emon phurungo je jagao singno college university ni borok sudase obo haike phrangai maya oboni slaipano kaham kuk ekdom kaham kuk srai tebo naithok tebo kathar utalangnai obutui phurungmung elembhago tongo on bagai जों kaito no poito khlaini rok o sungsani borok no nai srungna nangya elembhago sungno phurungmani oborok no sung tebo nai srung thai takro bukrok tini tamni bagai ang kok no masa hingke sung chini Christian rok ni bisingo eba kaito no khulumnai rok ni bisingo kaito no sunnai rok ni bisingo bo kabang o sungsani celebrity rok ni lifestyle no srungai podre potungai tongmani nukjagai tongo sung kaito no poito khlainai rok ni bisingo bo on bagai sung kaisa elemba khuk tangai naikha hingke puila 1 Peter chapter 3 verse 1 ni hoite no pori naikha hingke oro kaijak buri rok ni kok no sawi khanaribo hik song bahaike tongani nang hik song Tamo khlainani nang obuti rok no bo o jagao sbai srimani nugu hik rok mane hik song oma haike si tongna nango je borok emon ki tomung kaham tongna nango je borok ni tomung no nugui borok ni tomung samung kok samung asukmani basamani eba borok bai bahaike behavior tei eba attitude bahaike tong tamo bebak oborok no nayei jahate uito kri rok suda borok no masreng najat o kaham abuti kaham jinis baise tongnani nango niso tei potre pot goina ganti rangsak ni phanangka potre pot gaina ganti rangsani kanjangnai sumjangnai je kunungkha obuti dokno kanei naithokmani slai bkha bisingo naithokmani obose kaito nayu niso tangai kaito rangsak risak eba amti he kabang potre pot jilik jalak kanjaknai sumjaknai obuti rokno mana khlai hingke kabang borok oboni bisingtei loop nangmani phayo nadi buri rong ni bisingo haitongo pa i omok phunani bihingno nainai di busukse rangsak risak pai busai bono asake ongko khaitoni nei o buri te bini busai no jalarnai obo haino te khoroksa no nugui te khoroksa jalarnai omo haike no buri rok ni bisingo omo kaisa tomung spread ngai thango
influence ngi thango amhai o tomolokta burirokni bisingo mane khoroksano pa nadi phanani bihigle rignai 10,000 ni kani beraikha ani bsale ano pai sirimaye yang bsai wasino bkha dukho nangai kosto nangja khai diba ko oborokno nugui wasino tamungnai asala bo dukho nangjaknai mane kaisa o burini bisingo je borok bono nai srungui tongo sawi tongo bini thanio tam nugjak buino nugui bui haike tongnani musungmani khamaimung a bkha bisingo nugjagui phayo borokni thanibo nugjagui phayo ta tongthok sathok bui haike tongna musungmani mane je nijini yago tongma bai khaksangui eba kha kosumui tongui maya ngui phayo omahai heke omoni bagino kaito no surinai khulunai borok khai emonki tomung tong thaise buino no nugui sudase omahai sudase wansugi mejat omok phunano nugui omahai ge ang tamusrungnai hingke kaito no nadi sung bororok jotono sungsani bororokni mokolo naithok ke nukjaknani musungsago haida mane sini sak mangno naithok ke phunuknani musungo amoni bage khoroksasok omahai ke phunugui tongake sungbo bohai ke no phunukdani musungma bai musungmung sini bkhawo kuplung engei sungno bkhawo chala rei phai oni bage kaitor ke bororokno boro naithok di hinsaba kaitoni mokolo bo borok naithok je bororok bkha bisingo naithok bkha kaham koinene kha kosomjak kaitono tui khatongjak kaitono tui lobui tongnai obo tui borok se kaitoni mokolo naithok ahuni bage kaitor ke nini kanma sumawos naithokma baye nini sakmang naithokma baya nini bkhawo naithok nini bkhawo je koinene tomung tongui tongmani kaitono surinani lobui tongnani omotui je musungmung tongui tongmani abose kaitoni mokolo naithok aboni bagino takro buru kaitor kaso norok gina ganti kanai naithok mani slai norokni bkha buisingo se naithok di tauni borok naithok na basu busuk se podre pod makeup phulayo tamung layo podre pod kanlayo sumlayo rangsak risak pailo hadiba aw rang puisa ganang paina kokno phiaba kaitoni mokolo sabo naithok nini thani rangsak risak kri phanungthung nini thani kanani chumnani daily no salburum burum slai naithok design dam ni kanchaknai chumchaknai kri phanungthung phiaba kaitoni thani o koinene te kaitono suribui lobui tongnani musungmung bkhabai kuplung kaitono tui khatungjak kaitono tui tongthokjak bkha bisingo bkha sangjak oborokse kaitoni mokolo naithok takro bukro hingke obhai naithok mungsi norok ungdi ni kaitor ke dagu hingke omono agini zorawo kaitono suri phainai rokni naithok mung hingke kaitoni mokolo obosi nisho on bage kaitono poito khlainai rok kaitono poito khlainai oro je hik songno hnei samani abo sudu burino siming samaya je somoyo bible burini kok sawo hingke abo kaisa mothani kokno samani haibo manino salabo buribo जों कान्थानि सुमथानि कक सातानि तमंग सामंग चिनि बखा बिसिनि वान सुगमावो बेबागनो जों काइटोनि मकलो नायथक होननानै बागैसे सायथकथाय सालारावबो गोबांमा सिगला जरावो बुइबाय नायथक खुंजानानै बुसुङै ब्रान्डेड दि सुम्बो ब्रान्डेड जुता कावो गरि पायो सानग्लास मोबाइल आइफोन डक्टरनि मुसुं जागो हेदा बुइबाय वाव होननो जागनानि बागै माने बुइबाय दाम रजांनानि बागै बरम रजांनानि बागै आसले काइटर बायसि खाफुर जागनानि नायदि काइटर बायसि अबले सैसन्य आनो सयके खुलुमनाय सुरिनाय हनै खाफुर जागनानि बागै काफरदि ताकुर बुकुर असुंसानि माने खनै दैयै बररक बाय खाफुर जागनानि आबो मुंसा सामो सुकिया कितनी जों नुगु जे पल बो अमाहिगनो फार्स्ट तिमोथी चैप्टर 2 verse 19 परि नायखांगे जों नुगु जे आजागाव नरक साकनो बलायनानि बागै एबा साकनो बररनि बुसकांगो बलायना बागै पत्रे पट कानमुं सुमुरक ता सुमदि निसो तामखे नान्यादि संसारो बररक एमन कि ओंथांखा जे बररक नो एट्रेक्शन खान्या बागै पत्रे पट स्टाइल पत्रे पट लाइफ स्टाइल सना बेखि बुइला अन बागै नो संसारनि बररक नो सानानि मुसुं काइटनो सुरिनाय बररक नो से सानानि मुसुं तामखे संसारनि बररक नो नों सावै कुनु लाब माया बररक अमनो बुजिया जे बररक एलेम बाग बाय करङै तंनाय एलेम बाग नो परिवै तंनाय एलेम बागो खुक तांगै तंनाय एलेम बाग नो तुइ वान सुगै तंनाय अ बररक सावनो बुजिनाय दिनि नायदि नों खरकसा काइटनो सुरिनाय तुइ नों
bui haike pen bara bara kankha eba nini ri bara bara khaja nujak eba bikini rok sumui bis rogo tugu khamu soka omo hai jaga rogo jodi nini somaj society eba okra sakra srai rok phunu nuka hinke nono kunu dino obole gentleman eba boron respect rijaknai bono borom rijaknai omo hai mokol bai kunu dino nono na siklak mane omorokle bela laikha omo hai ke nono na siknai nung bujepro bui nung omo hai ke kanmung sumui thango nono bui na sigo mane nung khwa so borok ano nai thokjagai na sigi tongkhana amtiya baksa borok nono na sigui musang jagya enggi si na sigu baksa borok nono na siler mani bagi si na sigu baksa borok nono hunani bagi si na sigu baksa borok ni mokolo abo sitra mani si na sigu hain bagi si na sigu nung social media phoro naina di jepro khoroksa suk bwrui bo jodi ri bara phono kankha eba tabuni je bikini tai bhai ri rok phono sumkha eba potrepot je nogo sumui tongjaknai omo hairok ri rok phono short ekdom obo haike sumkha baksa buri rok mane khaja nugjak jera amti hairok potrepot sumnai rok tongo haitiba ke o jagao nung comment pori na di bongno comment wow madam gentleman you are very intelligent omo hairok comment khani krible haida oh sexy hot high potrepot omo haike kaisa mane musangya word bai si nono comment khayo nane di omono si borok tabuk hamjagi tong omono obuti comment mama bai si borok khak sangai tong thokjak lai tong aon bagino sung kai to no poito khlanye borok kai to no poito khlanye buri engthung sela engthung sela phano buri rokni buskango kanthani sumthani belai kheno respectfully mane buri rokni buskango kaham sumui tongnani nango जों बरि रक सिमिंसे हाइके तंना नांगौ नैबो होनताय करै सला रक बो नों बरि रकनि बुसकांगो निनि कारमुं सुमुं रकनो फुलि कानै सुमुइ तंदि बस अब हाइके बेलायखनो मोजां नायथौ ताय बरि रक बो अब हाइके न कारमुं सुमुं न तै बरकनि बुसकांगो बेलायखनो काहामके तंथाय काइतनो सुरनाय बरि रक हिंके अब हाइके जों कारमुं सुमुं न मेंटेन खालाय तंनानि नांगौ ताप्रो बुखनो जों कुनु दिनो असंसानि सेलिब्रिटी tisrok hai borok no surungtai kusikuri on bagi pol ke sauje kai to no surinai buri ro kai to no poito sanai pai kai to no poito khlai tongnai buri ro kungka samung kaham no se sumthai samung kaham no se borong ni sumjak nai haike sung sumui na thai hinso mani no nugui no naisigi borok kaham no surungi manajat obuti ke se Tamo samung kanmung sumung bebago sung Kristo Phrwng mahai eba elembago Phrwng mahai ke masoli thai tai koni ni enggi tong thai hinsau puri rok belai keno koni ni enggi tong thai koni ni enggi srungnai eng thai hinsau tamoni jorao sung Christian rok ni bisingo bo kobang podrepot omahai kanai sumnai nugui mano engka obrong ni bagai sung elembak ni bisingtui sung belai keno srung thai sung bahai ke osungsara kathang tongai kai to no poito khlai thangmani yaklo phono chini kanmung sumung rong no sung bahai ke maintenance khlai thanai obrong no elembak sung no agi no phurungi ru takro bukrok nini kanmung sumung phanungkha nini tomung samung phanungkha nini kok samani phanungkha nini behavior no nai phanungkha nini attitude jesa phanungkha sung obole kai to ni bororok obole Christian rok obole poito khlainai rok borong ni tomong samung na di iko busukse kaham ni buibai yasi sursagai kaisa example ke nasigui Phrwng nai engthai obosi sini nai thokmani nang potrepot branded di sumbui salo kangsa gonta o kangsa 1 secondary kangsa slai rangsa grisa gonya ganti kanu potrepot makeup khai dam o nai thokma bai kai to ni mokolo sung kunu dino nai thok ngai baya tai muju narak de obo sudu buri rok ni bagi simingya selarok bo obo hanyo Kristo ni motha rong ni tomong no se saitong Kristo ni motha mane sudu buri simingya selabo jepro elembago buri ni udaharon nahari kok sajago abo motha no se represent khlajago hinga oni bago oro je buri no siming sawi tongo ni selarok kai je muchungti tongi mana amtiya
obo mo thano si sai tongo kaisa mo thobo chlabo tongo buri bo tongo okra bo tongo sarai bo tongo sikla bo tongo sakra bebang no tong so hai po o jago chla buri sing sotono sing kaisa kristo no poitok phane kaito no poitok phane mo thani borok ngi tong khai sing sini thani wo o oboti rok no tui sing onek srung thai te oborong no tui sing onek follow khlai thai takro bukrok sing o sungsani borok khai Kanmung Chumungno potre pot khai kani maya sumi maya on bagi belekeno carefully te sing kristoni o kaham no se sing tebo manani bagi kapra thai o sungsani kaham kristoni o kaham no se sing sumunyani bagi tebo saitok thai takro bukrok kabang borok baksa angri suma bai nini tam problem ang haike suma bai nin tam problem nini nasikmani bezwa nini hai potre pot kha buino dus payo hai diba asole nung wansuk tongna tang nung kanma suma bai nung bororok bai kaham hunjakan hni eba naithok hunjakan hni obutia kabang boror no comment hambia khanye botongai hunai botongai even kaito ni mokolo sudase obu musim sangya tamike nono nayui alka borok sirnani ni otomong saya influence ngai tomong saya wansumung saya samung hamya klaimani askeno influence na klai obo corona virus ni slaipano speed takro buko hamya askeno influence na klai borok ni bisingo ahon bagai sengkai thono poito klanyero omo hai hamya omo hai musangya naithokya kaito ni mokolo gothokya obuti rongno influence khlaya karei sing obono mothagei kaito no poito khlainani a lama no phunuk nai sing thai kotma kahamni lama no phunuk nai sing thai kotma kahamni example si ngi basa thai ta probukro no wansu gni adi sing christian rokno Phrwng elembak Tamo Phrwng amono wansu gui sing masolina takro bukro asung no kaitor sung no khairok tong te hamari khlai